reis can des hey ya lele ya lele ya lele ya lele ونحقن قرشاك ديا ونحقن غنشي ديا وكاي قصان كباب جدايختين ديا ديدي يا ديدي زيديدي زون видите туш я чан бала зон итимия вон наххан вайдияни ва капакамус زون وخوض قلوب чан бала акха итaqай خطوش вон هلالي كسوس جان بيتسيك أخبا چون كليك دا ديديان زون وات يتخايط بوبا واي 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 إخوان خوش دقيلو سايحيك لاهانا نيدا قاي خطوش هلاليك دانا كيك خراي أخبا نيدا ساام سيحتا زون يكسودا Зазгишимзо Нилаханай زلهناي إنها جيشين زل إداز هميشا Ой, Жанаур, шачнады кайкаба бариен. вон кимихан вани я чан сик дамарилик лабгачи зама Вон хак я Жанаур. Ам чехи хурай. Чехи хаила, як не поражеда. Ах почне эда, и дана неда. Ну, أمان وون هيقوان قصاديا وون هلاليك هاياتي زالاد ذكولير ميختا أما كليك جو أرخاين ديسقلي تفاخ تمارا هار جو وحشير أوايديا أيالا روز ميخوال كانجدا أيالار чиркинчкада чехижда айтуш Ona учизав чехил буба وازاكوزавашни аялдин пекер чхизав скрела хановай кнюка патала пайдала хановай лагани килик дачун саграй буба Учхана, ехало. заводится это садвигида абурвучи амалария аялдиц папрус аргус зазгишинзо.
му. Ма, кела лилик. Инова кайкенов. Умер, я-то хайта векер. Гераси, Муму, hiç çizmeyene. Şehmir canxo, zaved vekер хану. Allah ne? Му. Учханов, Кунши. Кто бы не впадайте я? Кел же завача. Мумуциц вегенов. Я жанавур, заскрила Ивана тайдия. Вона данох изолалда. Ні, за дизлагайта хизав. Зозни сапой. Шш, яваш. يا بابا وتصرار قتال أقطنا وايدا زوم يخالص قد تشرب زواي Вона ададья в гомер. Килик визгидай. Халис зуя. Яни. ага зазгиши зо Жанову, даны не дай вахт хану. Фадья. Ам хелелик гочизама. Кайгу туш, час виридас бес жада. Гудай туш. Ам зи даная. Зи. Gila amçiviridan danaya. Ам человек тушни. Чул вик эхя. Залаганайни абривик эхтерди. Чанхо. زي بابا Хак ман чанхо. Тахайта. Диде.